Horas marihita saluhutna. Adorakso tatangihon hatanitu hatta cumulu mahita martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli nagabe jamita di Minggu Palima Hudung Trinitatis di tanggal 4 Juli 2020 sada. Iman atar surat di Markus onom ayat ono B rodi ayat 10 tulu dohot topik minggu borhak maho jala baritaho ma hatani Tuhani. Pergi dan beritakanlah firman Allah. Ujaha madihita songonom ma hatani Tuhata. Laos diliati ma akahuta di nasaluati mangajari. Dungi di juma na 12 jumonok dipuka mamarsuru nasida merdua-dua. Dilehom matu nasida huaso mamaksa akatod di nahodar. Jala dioraima bonon nasida manangaha tutongan dalan. Manang roti, manang hajut, manang hepeng di hohospe, daholan tukot. Alai dengkado marsipatu hamu jaladang jadi pakyo muna baju-baju dua ninna. Laos didok dutu nasida ia dung dibongoti hamu jabu disima hamu mian paima borha muse. Mola dong isi nihuta na soolo majakon hamu jalarang ditangiho katamu tadi ko kamu mai. Laos pirpiriho kamu ma nang orbuk na loho ditot muna bahen panidangion tu nasida. Jadi borha manasida marjamita madokon paubahor roha. Jala torop do sibolis di pabali nasida. Lanna hatita dimiahi gabe malum di bahen. Ima hatani tuhata. Turpu jamitaon ima barita persuruan ni Yesus tu sisianna na 12. Yesus mengutus ke-12 rasulnya. Didok di ayat pituinak kiningan dungi di juma na 12 jumonok dipukama marsuru nasida merdua-dua. Hamu kadongan dia ma si putih hatta sia turpu jamitaon nagabe jamita dihita jala si jamita honota. Terlubi molo tapahobar tu topik ni minggui namadok borhak maho jala barita homa hatani Tuhani. Na perjulu hata marsuru di hata Indonesia didok mengutus dadaholan sekedar majujui manang menyuruh. Alai padohani martudu-tudu do itu perintah manang instruksi. Ido asa hata na dipake di hata Junani ima hata parageilen manang sian hata paragello. Namar lapatan diberi perintah manang diinstruksikan. Jadi akasisiani diperintahkan borhat mamaritahon hatani Tuhani. Ini perintah, ini instruksi. Siap enggak siap harus berangkat. Dipakai do istilah parageloon di dunia kemiliteran. Si komandan memberi perintah kepada prajurit-prajuritnya untuk selalu siap melaksanakan tugas. Molonunga didok komadani laksanakan, satu-satunya kata yang diucapkan si prajurit adalah siap. Taparohahom ma akatetara manang polisi ditiki majalu tugas sian komandanna. Siap, sai ido didok. Atik pe sebenarnya borak dorohana majalu tugas si jala macai duk-duk doi. Halaidang bui nasida membantahi. Asa ido nanidok ni Yesus di bagasa turpukon dos songon prajuriti mereka harus siap apapun resiko dan tantangan yang dihadapi. Lau sikapoddo nah hinirim ni Tuhani sian hita di bagasa tikion. Apapun resiko dan akibatnya kita hanya bisa mengatakan siap untuk pergi dan memberitakan Injil. Didok di hatani Tuhata di 2 Timotius 4 ayat 2 jamita hon hatai hajong joko ditiki naune nang soune. Beritakanlah firman baik atau tidak baik waktunya. Napadua hon nabui putih hatta sian turpu jamitaon
di bohali manang diperlengkapi Tuhan nido akasisiana. Didok di ayat pitui dilehom matunasida huaso mamaksa akatodi nahodar. Lapatanna dang laos di pasobubuti tanpa bermodalkan apa-apa. Huaso nanidok na disod dada jabatan manang kekuasaan ate. Alai kekuatan manang haguguud do. Ima haguguun nito di perbadiai. Hata punoimaton sian hata punoima dipakai di si namar lapatan todi. Laos jaminan si songonodo na tahaposi lehonon ni Tuhani nang tuhita di bagasan partikianon. Bohalan na duhita. Diperlengkapi Tuhani dohita marhiti-hiti haguguun nito di perbadiai mamaritahon hatana madokon paubahor roha. Napatuluhon diorai dua kasisiani mabuan roti hajut hepeng. Diorai memakai baju-baju dua. Alai denggam madibuan tukot jala marsipatu. Ado maksud ni ora-orau. Ay bohadu tutuan non molodang mangan parberita naulii. Dang marbaju-baju. Molunuaing nga adong madok bohama mardalan pelayanan angko suadong dohepeng manang dana. Siapa dohanon gabi adong pemikiran tanpa uang pelayanan bisa mandek. Taida ma sedia godang mati kita makatayon di huria jala sedia godang mahabis pikirata manaringoti e. Sipata pola sahatu na masisualan di parrapoton holan alaniak kabat jeto. Hamuak kadongan Yesus dang mangorai akasisiani asa unang pola mangan, unang pola marbaju-baju. Tuk suadong do maksud ni Yesus songoni. Di hatan itu hata di do na mangula ikut do mangan, jala ikut taruli do aka pangula sianaka naniulana. Jelas doi. Marhiti na mangorai mabuan akaodeng. Pesannya sebenarnya cuma satu, supaya mereka jangan bergantung pada apa yang mereka punyai. Jangan bergantung kepada apa yang mereka miliki. Jangan bergantung kepada makanan atau roti. Jangan bergantung pada pakaian. Jangan bergantung pada uang. Bergantunglah pada pemeliharaan Tuhan. Bergantunglah kepada Tuhan. Jadi mulak dotuna digijangi, mangasahon manang mengandalkan kuasa Tuhanlah mereka ketika mereka harus pergi memberitakan firman Tuhan. Jadi dak soal rikot manang sorikot akaudeng. Alai asabulus do nasida marsigatung tu pangaramotion dohot panarihonon ni Tuhani. Pelarangan membawa ini dan itu supaya mereka hanya mengandalkan kuasa Tuhan, tidak mengandalkan kuasa roti dan kuasa uang. Dohonoma roti hepeng hajut doh takapahean sasiktong na aka faktor pendukung di sudi aka ulaun pamarita hononi. Pelengkap dalam pelayanan doi. Alai mulu jujur hita madok juk do aka faktor pendukungi nagabe pokok manang utama. Hapena utama imahatan itu hatta gabe terabaikan. Nian hacik duroha mulu sai didok binigi didok hamba Tuhan atau hamba uang. Nian dak tu iba langsung didok alai merasa du iba da buah songon pandita, songo perhaladu, songo pangula di porlak ni Tuhani. Alai Muhammadu honon, imana masanuaing. Jalalaus omma tantangan di pelayanan di partikian nuaingon. Kita diperhadapkan dengan berbagai kebutuhan ini dan itu yang bisa mengambil alih kepentingan yang utama.
Hama kadongan molo masa aka hagu turut di sada-sada huria ati bohado adong hubungan na tu aka faktor-faktor na ginwaran nak kiningan. Adong musedo peta bige istilah lahan kering dohot lahan basa di aka penempatan aka full timer. Marluba-luba matu lahan na basaon. Hape na binoto dakya tenggelam hala di lahan na koring ati di lahan na basa do. Taringot na macuy. Napaupaton ikut disadari kasisiani do realita ima daksai pitur sude narama jakon parbarita nauli. Adong dona menolak dengan berbagai alasan. Alai dak persuadaon adong dona las rohana majakon aka parbarita nauli i. Sipata alas las ni rohana diseket manuk panganun ni aka pangulay. Jala di parade bohalna. Tak persuadao ni. Alani molo di jakon nasida jala di uka pitu ni bagas na majalo haroro ni akapar berita nauli di halat comai. Alai molo adong na manulak unak pola adok sumpah serapah ala so di jakon ate. Unang ma adong unsur desakan apalagi paksaan dalam bentuk apapun. Laus ima nang singot-singot tuhita di partikianon. Alani margugu mahita mamaritahon hatani Tuhani dohot majamitahon hamubau ni roha songon tugas pokok diaka pakobasyota diaka pamaritahonota. Amen martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam no kubigi hami. Pasu-pasu mai jala pargugui hami laho mangulahotca. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen.